Phelang pialong aring a huki sodun veka tumpen pherang kiamai kangni. Phelang kialam kia putha KSA pen ingtang kring kachesong nini an kepleng. Thang ni phaing koyar ni KAAC pen ke pha PGR VGR phutha kaching wai jalong KAAC pen ke pangsam rijia phansi bor I ponji song inquire please so say kaching hon karbi solang dora dona phanseta mini lisami juli bepia hin pen cardom ang pajerik lo cardom karbiang long life prime time birta long pen ang tona birta RJ tha Kedamtang ni phai krep horni ASDC Youth Front lapen Karbi Students Association atum aron repen PGR VGR long relong ke do tuma phan tharli nang jipu kache song dampen kache bangahut kheroni mate phelangpi charelia long tondun pen bihari atum kateng kheng hut areng hu kisodun vek ASDC Youth Front lapen KSA pen bang kebatum pherang kyamai kangni Non Karbianglong angkang pialong air set prong set kache songo porahut Karbianglong angkang pialong hithi kulat lapen gari motor kangkira bangke nitumpen engkir longle la sojo kangkir che endet pobuke nitumpen uno daglo athe nitumpen vegle kangkir ke pha la puson kalidet pusi pherangkia mayalong ningje pon non ke wangji thang ni phai inkoyar ni ham phanga song rat charia song atum ke do anaphan ke hang la pen kaching wai ramji aphan Karbianglong Autonomous Council pen arni ke hodalong sitami nilitum ASDC Youth Front KSA atum pen ke mangke isi vetlo PGR VGR along aron re pen ke do atum aphan tharli vek nangpo jongsi klem kledet pulote kirangja pora hut ke la an sosesi che song ponpo bangso kache song along komadne sungdet pulote MAC atumsi adai CNNG Lapen lapuan alam ki kithelong MAC Pawan Kumar Roy si arlo pen kacherabdo Lasi MAC Pawan Kumar Roy aphan arpuben pasun vek nangji pusi therangkya mayalong pen ke hang padupon News report Karbianglong live Phelangpi mate kheronialong alam kia phuthak Karbianglong break jam ham phanga song pen chenglok kaprek low charlia song atum air set prong set kache song ason thak thaksi kidamtang thang ni phai crate rock arni pen Karbi Students Association methang asa he matheng nolong kache song asai deng ponlo bangso kache song piniar ni an nini pleng tanglo kache song ahut adai ke dove ka bang phan ingnang et nangji lapen tong sekot pen PGR VGR longle tharli nangji pupen KSA atum amethang asahe mathing noalong kedamtang ni phai crate truck arni pen indefinite sit in demonstration kache song deng ponlo bangso kache song along pinian nini ke choga hut Karbi Students Association mate KSA la puchot kalisi break jam ham phanga song mate dhorom party chipupe pin pen ning isivet Karbi tangte Karbi pupen kache song along klamalong bang bom pen aning pathedun bomlo Jongsi bangso kache song pachun thek thedet pulote laan sosesi kache song kangdang do thuji puta pherangkya mayalong ningje thu Wanang deng sikile hima bangke la 20 year ni pen jongsi positive result la vidat plotang te la bangke Karbianglong arat la pen Karbianglong along na tu te polong pola bangke kupia sai sing dei hima bangke apor luplong te ni tu pachini pola bangke sitame sodak pen kache song bangke ni tu bangke extreme level tame bang itu ansu se kang tu yang deng tame tu ni song ponang kok pola ing samjin bangke ni tu ni song selo athema pipot lo plotang te labang so along le jong si non ini tu makai phanak reng na pasunang la labang so along le pen jong si tu makai a pharman il tum jong si song te cherai kom te la pel tu ke song ka che song tu makimang si junji bonte mo jong hen kan pharo ni apile na che song sami lang junji Lasi Karbi tangte Karbi pupen dhorom song alam chipupe pin pen ning isi pen che song nang puta kache song along klamalong ning je pon ti chengsia bangke ot langno kacumatha juntu criminal atuma phanang ke lake net nang vek nang po la pen kumat malang le tum phan hala kacok nem vek chat kali hala ke toy bang phan tame nang tidak hard person do vek ji alang kan ke toy tum do vek ji kaping khatang do vek ji apot si hola bang phan tu nang vek nang po asala tu kan ne lap lu potang te ni tum rat kan sari paklang komam ni chik ke de mas ke rat paklang da laki number 1 ni tum si song pon lo la pen hinia demand sa bang ke lalo
je PGR VGR long le la bangso long le West Karbeng long sala bangso along le bangke prap jin pen eviction mate ka tharle sai bang beng pom beng nang ji si ni tu makemang ko tatu lo ni tu makemang tani tu padui ni tu la soni ba kemang masila soni ba kemang bangke Karbeng long tu mos council tu same nale tu ni tu rata tu makemang bang nale tu chini po si ni tu mathalu pono tapi nili tu makemang bang ke chunwek nang pupusi ni tu bang so ka song bang ke nili tu bang ke indefinite bang ke ni tu ke song ko pomlo asi ni tu ini ka song bang ke ni ke choklo nang we to me to lang asi na sonda thaga bang ke ni tu ke 20 year ni sini tu han Karbeng long tu mas council ben ka chingbai padang hang lo asi 20 year ni ta mini tu madak insam jin ben ka song bang ke tu dopo ka ke ni tu ke peaceful demonstration ni tu dak konani imithanga muni raphan mat kumani par ki pasong dong dia la ba ni tu temple ni tu ke democratic ka tengpen ni tu imithanga rights imithanga ja kong sin tu ka chehang apa sin tu dak insam jin be sini tu chesong ji la pen ni tu makemang la sonia kemang abang kana pachun ti nang pu bangsi nili ini nang tu kal biara tu hasame pachini lo News Report, Karbeng Long Live. Kebang ji thang ni phai inquiry ni song inquiry please so say mate 24 plus a song hin pen maido puoi phet satame kedam thang ni phai krepor ni bihari atum phelang pialong bang kep so say karbiari so toma phan teng heng dun pen karbiang long pen nijang karbiang long angkang pi hur ke cho durajok paman ponon idet pupusi pini pherangkia mayalong pangdak pon Piniada porpai kep malom Karbi People's Hall taralangso di pualong song inquiry please se mate 24 plus asong atuma hinpen pherangkia mai padupon pherangkia mai long kaning je pona tengke kedam thang ni phai kre pho arni phelang pialong PGR VGR long ke dua tuma phan long le pata pilong le puka je song akar beri so tuma phan biharia khetum teng heng dun si arenga hu pasodun do Bangsojo Karbeng Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin kharateng KAEC hinpen PGR VGR long le phuthak kaching vai je phan Karbeng Long arlo ki do hamphanga song lapen lo charle song do anaphan thang ni phai ingkoi arni phapon lo Bonta bangso kaching vai along Karbeng Long Autonomous Council hinpen abangke kache kroi dun de je phansi saideng ponji lapen thang ni phai krisir keparni ASDC KNCA lapen KSE atuma phan ke pha hu jongsi bangso phuthak thang nat akichun mate a solution ave pulote kache dondu nang ja lamabe lapen a solution ke banja phana bangke Karbeng Long Autonomous Council atuma hin pena bangke aning ke hanga matsi ave pusi roton tirang pen ningje pon no la 20 ni hala so ka chingwa ke hang puta lake kapang sam riji phansi alang litum ke claim ji la se ni litum ahin pen mangela son ke chidon de la pen ke la 20 ni bangke strong decision enang bo Karbeng Long Autonomous Council pen jongsi ene plotang te 500 se hala so ka chisong bangke jongsi pene ka chisong long pene akele doko plotang te Karbeng Long Autonomous Council latum si adai che enangi posini li hin pen dong jong pon Lason si thang ni phai inquiry ni bangle thot satame Karbeng Long Autonomous Council hin pena bangke bangso soluk sodak alam the lapen PGR VGR alam the bangke kepang sam rijia phansi bor I bonji lasi bangso phutha bangke ni tum che don thek the jongsi thang na solution ave pulote an so se kache song asai deng ponji bangso ho jongsi kopine soluk sodak nang dokok pulote Karbeng Long Autonomous Council hin pensi adai che enangji puta ningje ponthu Haris possible hala tum si ke otlo pena ke mane illegal nane Hindu Bangladesh desi sa tum si lason itum hanang etek po tasi a sitina khai penda itum ko anlo ereng solanke abatai do ulo matila areng suhut thur pak chot ke lage solution kali kusinili pudam ka tum lasi laso puthak jongsi pachun begji pulodang te Karbeng Long Autonomous Council atum ta non adhu ke las ka chesong lo kusinili ta ki pudam kang tung lo lapen ke labang ke prabjin pen laso electoral rule kang thana bangke home and political long sinon mata file do hala so putha ka bangke Karbeng Long Autonomous Council atum chief minister home and political pulote obviously lage chief minister lo hala pen kaching wai pen la illegal non tribal atum hal ladak a voter list kang tham lap lo pulotang te lake thedung achievement lo lapen ke la anchola solution pusinili tum ke jong nam gang tung lapen ke patumi areng so pareng so bangpuat tum hastame hok pet pen vitarle pen
so dak pen inside ponai la pen alang tum phan la soja kong mati bidi kang lim kija abang pu do tai mene se alang phan tari tarlepsi hok pet inside ponai pusi ni tum ka biarong sar mai pen same law and order hin batel tumas council phanta tuning ripon lo News Report, Karbi Anglong Live. Pini thang ni phai kret roxy arni US UK songpen kedam thang ni phai krep ho arni ASDC Youth Front lapen KSA tum PGR VGR long lialong tharle nang jipu kache song deng det pen nang kachiru porahut nijang Karbi Anglong phelang pi towar krong pli kache kogalong inut bang hini pang thek the keng sanga sotum kateng kheng dun pen Karbiari sotum areng hu ke sonang lapen gari motor ke paheno pike US UK songpen ning duk piklo Bangso putha Karbi Anglong Autonomous Council atum therak thekte therak nangpo piniar nila puson atumon nang ke jablong lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum si adaido lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Karbi atum ke do adima long si tharle thekchot PGR VGR long le along ke piniar ni amta tharli ram thekte pipotlo Lasi Prabjin pen phelang pia hawar PGR VGR long le long aron ri pen ki do atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle serak nangji la pen thang ni phai krep pho arni Karbiari so atum aphan arenga hu ke pasodun bang thek keng sanga so atum aphan kiri ke tarlip padosi aron atenga kangsai padunangji pusi US UK song japo bibison teron pen ningjepon Kebe kecil asotum Karbiari sorban kateng keng pada bukan ni mas song mas sodak pin rem pon long keroni long kedo PGR VGR long le long aron reben kedo kalau bang so kebe kecil tu asotuman Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council him pen bangke ketharle mate eviction asai deng pon apo lepen apa same keroni incident long ada kedo weg aduman neving nangsi sodak kang sai district his mission in pen sai deng pon apo lepen apa tame non labang so kachari bo BJP sarkar tu malang lipung kai kita puger jati mati bheti समय ahok hak bangke labang so jati mati bheti bola ma lage pachupai thekti ate kiram tapor dai litum thek bolon loje Karbi akhai ki do din nosi Karbi Anglong Autonomous Council authority mage eviction mate ke thale side dek bor rong so litum thek bolon समय halak ditu kheroni lage do PGR VGR long le long la anani ben aron re ben ke do labang so kibe ki chia so man bang labang so mage thale hai de mate eviction side dek ben thek bor dai mage la ben chini pon jol loje labang so BJP sarkar to mage jati mati bheti bola ma ni mala mage pachupai thekti rat manga chongthui lapela to magi indigenous bade khaibari ma tuman mangel to mage kanghon ka jin sobe lapel kerai kom bi khaibar ke tapel masi tu mage chini daklo mane Habar ke hapen Harsing Rongpi Karbi Anglong Live Tang di pini prime time berita ke leponsi kang toni lo